Ocaiv moladh mòr do Dhia, is buidheach às bharran, oir tha e math, 's mairidh e gu bràth. A thròcair, gràs mhòr chugainn. Pobail Iehòbhah, adhradh leis làbhrach mar seo gun tàmh a mhuinntir ud a bhuin Eser, a-mach o làimh an nàmh. Is às gach fearann is gach tìr do chruinnicheadh iad leis. On àird an ear 's on àird an iar, on àird a tuath is deas. San fhàsach iad air seachran chaidh an ionad falamh fòs, is baile air bith cha dùradh leotha gu còmhnaidh ann no tàmh. Ach rachais iad mhòr mhath iad fòs, ghlaodhadh an anam truagh, ghlaodhadh iad an sin ri Dia nan Sèin, thoir iad on àmhghar chruaidh. Seo sinn, a chàirdean, uair eile, sinn a' tighinn còmhla a dhèanamh adhradh do Dhia. Tha mi an dòchas gu bheil sibh a' fàs eòlach air na dòighean ùra seo. Tha sinn ann an saoghal annasach, ach nach mòr na beannachdan a th' againn gum faod sinn a bhith a' coinneachadh mar a tha sinn an-dràsta. Tha e neònach an iomadh dòigh, ach tha Dia air seo a bhuileachadh oirnn mar dhòigh air ar co-chomann ri chèile a chumail beò air dhòigh air choreigin. Agus an-diugh tha mi a' dol a bhith a' bruidhinn air co-chomann na h-eaglais. Bidh cuimhne agaibh gun robh mi a' bruidhinn ribh an turas mu dheireadh air cumhachd na h-eaglais. An uair seo, tha mi a' dol a bhith a' bruidhinn ribh air co-chomann na h-eaglais. Agus tha mi an dòchas gun tog sin ar cridheachan, gum faic sinn gu bheil dòighean ann a dh'aindeoin 's gu bheil sinn air ar sgaradh bho chèile, dòighean ann air seòrsa de cheanglaichean a chumail, agus cuideachd ceangal a chumail ris an Dia uile-chumhachdach a tha a' riaghladh os ar cionn anns gach nì. Tòisichidh sinn ar n-adhradh agus ar meòrachadh an-diugh le bhith a' leughadh no a' seinn, a rèir ur toil, salm. 'S e an t-salm a thagh mi an turas seo, an t-seachdamh salm thairis air a' cheud, agus aig a' chiad rann. Saoilidh mi gum faod sinn a leughadh sìos chun an t-siathamh rainn. O thugaibh moladh mòr do Dhia, is buidheachas faraon, oir tha e math 's mairidh gu bràth a thròcair ghràsmhor chaoin. Poball Iehòbhah, adhradh leis, labhradh mar seo gun tàmh, a mhuinntir ud a bhuin e saor a-mach o làimh an nàmh. Is às gach fearann is gach tìr do chruinnicheadh iad leis, on àird an ear 's on àird an iar, on àird a tuath is deas. San fhàsach iad air seachran chaidh, an ionad falamh fàs, is baile air bith cha d'fhuaradh leotha gu còmhnaidh ann no tàmh. Acrach is ìodmhor bha iad fòs, chlaoidheadh an anam truagh. Ghlaodh iad an sin ri Dia nan teinn, shaor iad on àmhghar chruaidh. Sin agaibh salm, agus deagh thoiseach tòiseachaidh do sheirbheis sam bith. Gairmeamaid a-nise air ainm an Tighearna. Dèanamaid ùrnaigh. Ar n-Athair nèamhaidh, tha sinn a' toirt taing dhut airson na sailm a leugh sinn, no a sheinn sinn an siud, a tha ag iarraidh oirnn a bhith gad mholadh gu mòr airson do bheannachdan 's do thròcairean a tha nuadh gach aon mhadainn. Thàinig thusa thugainne, agus gud shluagh fhèin anns an àm a dh'fhalbh, le iomadh caoineadh is gràdh, saorsa is slàinte, biadh is deoch, fois is sìth. Threòraich thu iad anns an fhàsach, agus thug thu iad gu tìr a bha a' cur thairis le mil is bainne. Ach aig àm mar seo, tha sinn ag aideachadh gu bheil e duilich dhuinn tighinn thugad le gàirdeachas, a chionn 's gu bheil sinn air ar riasladh le iomadh faireachdainn eile. Cuid de na faireachdainnean sin a ghabhas cur an cèill, is cuid nach gabh idir. Tha eagal oirnn, mì-chinnt, is uireann cion dòchais. Uaireannan, ma tha sinn onarach, cion creideimh. Tha sinn air ar cuibhreachadh le riaghailtean, air ar sgaradh o chèile. Tha cuid againn aonaranach, cuid eile air ar teannachadh le teaghlaichean, le tuilleadh 's a chòrr de chuideachd dhaoine eile. Cuid againn cuideachd a' strì ri bhith ag obair aig an taigh, 's ri bhith ag ionnsachadh dhòighean tur ùr ann an cabhaig. Tha cuid againn fo iomagain mu chàirdean sean is òg. Chan urrainn dhuinn frithealadh orra mar bu mhath leinn, ann an dachaighean cùraim no nan dachaighean fhèin. Tha sinn a' tuigsinn carson a tha cùisean mar a tha iad. Ach tha sinn cuideachd a' sabaid nan aghaidh, 's air uairean tha sinn mì-thaingeil is feargach, is a' cur na coire ortsa. Carson a thachair seo? Cuin a thig crìoch air? Tha na tonnan a' dòrtadh oirnn, a' tighinn air ar muin, gar cur bun-os-cionn. Ciùinich ar cridheachan, a Dhè ghràsmhoir. Bruidhinn rinn fa leth, gach aon againn, le guth caoin ciùin do Spioraid. Agus cuidich sinn gu bhith a' faicinn nam beannachdan am meadhan nam bacaidhean. Gu bhith a' togail ar guth ann an gàirdeachas, seach a bhith a' gearan. Tha e cho furasta a bhith a' gearan, 's cho duilich a bhith a' dèanamh gàirdeachais. Thoir dhuinn sùilean a chì gach beannachd a chuir thu thugainn anns na làithean seo fhèin. Deònaich gum faod sinn a ràdh mar a thuirt am fear a rinn an laoidh, is mòr do dhìlseachd. Is mòr do dhìlseachd, m' Athair, dom thaobh-sa, sgàile aon tionndaidh chan aithne dod cheum, cha bhi thu ag atharrachadh, do mhaitheas cha chaochail, mar bha thu o chian, sin mar bhios tu gach rè. Is mòr do dhìlseachd-sa, is mòr do dhìlseachd-sa, madainn is madainn, ùr thròcair an chridhe, gach nì a tha feumail, bhuilich do làmh orm, is mòr do dhìlseachd, a Thighearna, dhomh fhèin. Samhradh agus geamhradh agus earrach is foghar, grian, gealach is reultan nan cùrsan gu h-àrd, co-thoirmeachd le nàdar, toirt fianais im-fhillte gur mòr do dhìlseachd, do thròcair 's do ghràdh. Deònaich, a Thighearna, gur e sin an laoidh a bhios ag èirigh nar cridheachan, agus gun tuig sinn gu bheil thusa ann fhathast loma-làn tròcair is caoimhneis. Thoir dhuinn sealgas ùr air do ghràdh dhuinn agus air do thròcair. Chuir thu d' aon Mhac fhèin gar n-ionnsaigh mar ìobairt air ar son, agus a ghiùlain ar peacaidhean, agus cuideachd gar neartachadh am meadhan ar dùrainnean, nar piantan, nar faireachdainnean caochlaideach fa leth. Thoir dhuinn sealladh den cho-chomann phrìseil sin a tha againn nad Mhac, agus lìon sinn le moladh is eadhon taingealachd agus gàirdeachas. O thugaibh moladh mòr do Dhia, is buidheachas faraon, oir tha e math is mairidh gu bràth a thròcair ghràsmhor chaoin. Tha sinn ag iarraidh na rudan sin uile an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nise cuibhreann de dh'fhacal an Tighearna, mar a gheibh sinn e ann an Gnìomharan nan Abstol. Leabhar Gnìomharan nan Abstol, agus aig an dàrna caibideil. An dàrna caibideil, a' leughadh aig a' chiad earrann thairis air an 40 gu deireadh na caibideil. Tha seo ag innse mu na creidmhich ùra òga, 's mar a thàinig iad còmhla. An sin bhaisteadh iadsan a ghabh na fhacal gu toileach, agus air an latha sin fhèin chuireadh riutha timcheall 3,000 anam. Agus bhuanaich iad gu seasmhach ann an teagasg nan abstol, agus ann an co-chomann, agus ann am bristeadh arain, agus ann an ùrnaighean. Agus thàinig eagal air gach anam, agus rinneadh mòran de mhìorbhailean agus de chomharraidhean leis na h-abstoil. Agus bha iadsan uile a chreid ann an aon àite, agus bha na h-uile nithean aca coitcheann. Agus reic iad an seilbh agus am maoin, agus roinn iad air na h-uile iad, a rèir mar a bha feum gach neach. Agus a' buannachadh dhaibh gach latha, a dh'aon inntinn, anns an teampall, agus a' bristeadh arain o thaigh gu taigh, chaith iad am biadh le gàirdeachas agus le aon-fhillteachd cridhe, a' moladh Dhè, agus deagh ghean aca on tuath uile. Agus chuir an Tighearna gach latha ris an eaglais an dream a theàrnail. Amen. Agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail fhèin agus a bhith a' meòrachadh air an fhacal sin. Is toil leinn uile, saoilidh mi, a bhith a' sealltainn air ais air seann dealbhan, 's gu sònraichte air dealbhan de ar sinnsirean. Tha sinn air ar tàladh leis gach annas a bhios sinn a' faicinn annta, agus saoghal eile glè thric a' tighinn far comhair. Tha sinn a' faicinn aodach eadar-dhealaichte, no taigh eadar-dhealaichte, no innealan a chaidh à bith o chionn fhada an cian. Tha sinn ag ionnsachadh mu eachdraidh ar daoine fhèin, dè na seallaidhean a bh' aca, dè na h-innealan a bh' aca, dè an seòrsa aodaich a bh' orra. 'S tha sin a' còrdadh rinn. Uaireannan, ge-tà, bidh sinn a' toirt sùil air ais oirnn fhèin, agus a' gabhail iongnadh leis na h-atharrachaidhean a tha sinn a' faicinn anns na dealbhan. Bha mise a' sealltainn orm fhèin 's bha latha ann a bha m' fhalt dubh. Cho dubh ri itean an fhithich. Ach an-diugh, tha e cho geal ris an t-sneachd. Tha na bliadhnaichean air ruith, tha am balach air apachadh na ghille 's an sin na dhuine, 's a-nise tha e air fàs rudeigin sean. Agus le bhith a' toirt sùil air ais mar sin, bidh mi a' beachdachadh air na ceumannan a bha nam bheatha fhèin. 'S air uairean bidh mi ag ràdh rium fhèin, an e sin an aon fhear? An e sin mise nuair a bha mi òg? Ò, bhobh, ach mar a dh'atharraich mi. Agus nach tric a bhios cuideigin eile ag ràdh an aon rud. Nuair a chì sinn dealbh de chuideigin san teaghlach, bidh sinn ag ràdh, ò, nach e a dh'atharraich, nach i a dh'atharraich. Mar as trice, tha sinn mothachail air mar a dh'atharraich daoine eile, ach chan eil sinn idir cho mothachail air mar a dh'atharraich sinn fhèin. Nach eil sin annasach? Tha sinn a' smaoineachadh gu bheil sinne a' mairsinn mar a bha sinn, ged a tha a h-uile duine eile, an saoghal timcheall oirnn, ag atharrachadh. Agus tha sinn air ar mealladh. Corra uair cuideachd bidh dealbhan againn, 's gun fhios againn cò na daoine a tha annta. Tha pasgan dhiubh sin againn fhèin an seo. Agus bu mhath leam ainm a chur ris gach neach a th' anns an dealbh, ach chan urrainn dhomh. Tha am fiosrachadh sin air chall orm. Chan eil ainm air an dealbh, agus chan eil mi ag aithneachadh an neach a tha mi a' faicinn. Agus tha sin na chomharra dhòmhsa gu bheil mise a' call m' eòlais air mo shinnsirean fhìn. Saoil a bheil thusa mar sin? call d'eòlais air do shinnsirean fhèin? Dè cho eòlach 's a tha thu air na sinnsirean Crìosdail a bh' agad? An cuir thu ainmean riutha? An tèid agad air innse do dhaoine eile gun robh iad agad? No a bheil iad air an call ann an dust na linntean a dh'fhalbh? Tha leabhar Gnìomharan nan Abstol dhòmhsa mar leabhar-dhealbh, no mar album, far am faigh sinn dealbhan de ar sinnsirean Crìosdail nuair a bha an eaglais òg. Saoil a bheil sinn gan aithneachadh? Nuair a sheallas sinn air an dealbh a leugh sinn an-diugh, a bheil sinn ag aithneachadh ar sinnsirean? Nuair a bhios mise a' leughadh Gnìomharan nan Abstol, feumaidh mi aideachadh gu bheil e duilich dhomh uaireannan a chreidsinn gur iad seo mo shinnsirean-sa, ar sinnsirean-sa, agus gur e seo an aon eaglais. Abair atharrachadh. Ò, bhobh, mar a dh'atharraich an eaglais sìos tro na linntean. Cha robh togalaichean mòra greannach aig na daoine seo idir. Cha robh acasan ach cùirtean an teampaill agus taighean is dachaighean càch a chèile, 's e sin a bh' aca. Cha robh eaglaisean maiseach aca, cathair-eaglaisean, no nì sam bith mar sin. Bha iad ann an siud, am broinn an taighean fhèin, ann an dòigh car coltach ris na tha sinne a' dèanamh an-dràsta. Abair atharrachadh gu dearbh. Ach nuair a sheallas sinn, chì sinn gu bheil comharraidhean a' chàirdeis ann. Tha an earrann a leugh sinn an-dràsta a' toirt dealbh àlainn dhuinn air gnothaichean a tha bunaiteach don eaglais anns gach linn, ge bith càit a bheil i. Anns an t-searmon mu dheireadh a thug mi dhuibh, bheachdaich sinn air cumhachd na h-eaglais, agus mar a tha an cumhachd sin beò taobh a-muigh nam ballachan, taobh a-muigh ballachan na h-eaglais, a chionn 's gur e cumhachd an Spioraid Naoimh, cumhachd Dhè, a tha ag obair, agus nach eil sin air a chuingealachadh le ballachan. Ach tha rudan eile ann nach eil e idir cho furasta a chumail beò mura bi ballachan no togalach timcheall oirnn. 'S e co-chomann na h-eaglais aon dhiubh sin. Dè a th' ann an co-chomann na h-eaglais? 'S e co-chomann na h-eaglais an càirdeas blàth, coibhneil, carthannach, tuigseach, a tha gar ceangal ri chèile mar Chrìosdaidhean. Agus tha a' bhunait sin, mar Chrìosdaidhean, anabarrach cudromach. 'S e co-chomann an càirdeas a tha gar ceangal mar Chrìosdaidhean. Chan urrainn dhomh cudrom mòr gu leòr a chur air a sin. Tha co-chomann de sheòrsachan eile ri lorg anns an t-saoghal agus ann an gnothaichean saoghalta. Tha co-chomann ann an taigh-seinnse. Tha co-chomann air raon golf. Tha co-chomann am measg dhaoine aig a bheil ùidhean sònraichte mar bhàtaichean no trèanaichean no eòin no flùraichean, agus bidh iad a' coinneachadh a bhruidhinn mu na cuspairean sin. Tha co-chomann aig iomadh buidheann. Ach 's e a tha a' cur na h-eaglais air leth bhon chòrr, gu bheil an co-chomann aicese air a stèidheachadh air Ìosa Crìosd, an tì ceudna, an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh. Faodaidh gu bheil an eaglais ag atharrachadh, ach chan eil Ìosa Crìosd ag atharrachadh. Agus 's ann annsan a tha ar co-chomann a' seasamh. Agus sin agaibh cnag na cùise. Chan eil ar co-chomann mar Chrìosdaidhean a' co-sheasamh ann an eaglaisean, no ann a bhith nar buill de dh'eaglaisean, no gun deachaidh ar pòsadh no ar baisteadh ann an eaglais shònraichte sam bith. Tha e cho seasamh anns a' cheangal a th' againn ri Ìosa Crìosd. Mar sin, tha e anabarrach feumail gum bi sinn a' coinneachadh còmhla, a' neartachadh ar co-chomainn. Tha sinn mar aon teaghlach ann an Crìosd. Ach tha diofar dheugaichean den teaghlach sin ann an diofar eaglaisean. Chan eil e idir furasta co-chomann a chumail air computer, mar a tha mise a' dèanamh an-dràsta ribhse, nuair a tha sinn ann an oisean beag, gach aon air leth leinn fhèin. Feumaidh sinn a bhith a' tighinn còmhla, tha an Tiomnadh Nuadh ag iarraidh oirnn a bhith a' tighinn còmhla. Agus nì sinn sin, a chàirdean, le gàirdeachas mòr nuair a bhios an galar seo seachad. Ma tha sibh coltach riumsa, bidh sibh ag ionndrainn càch a chèile. 'S tha mi an dòchas gum bi sibh a' cuimhneachadh air càch a chèile. A' cuimhneachadh air Ceiteag, 's air Catrìona, 's air Mairead, 's air Ruairidh Iain, 's air Donnchadh, 's air gach piuthar is bràthair eile a tha againn anns a' gheug den teaghlach Chrìosdail dom buin sinn. Ciamar a tha a' dol leotha? A bheil iad feumach air cuideachadh sam bith? A bheil iad feumach air misneachadh? Agus anns an linn sa bheil sinn beò, faodaidh sinn bruidhinn riutha air a' chomputer, air an eadar-lìon, faodaidh sinn fònadh thuca, faodaidh sinn rudan mar sin a dhèanamh, 's a bhith gam misneachadh 's gam brosnachadh 's a' togail an cridheachan. Anns an earrann a leugh sinn de Gnìomharan nan Abstol, tha am facal àlainn sin co-chomann a' nochdadh. Agus ri thaobh, tha facal brèagha eile a tha a' freagairt air an àm seo, agus 's e sin am facal buannachadh. Dè tha sin a' ciallachadh? Tha e a' ciallachadh a bhith a' cumail oirnn gu dìleas agus gu dìcheallach, gu buan. Cumail oirnn. Bha na deisciobail thràth agus na creidmhich ùra a' cumail orra le gnothaichean sònraichte a bha nam pàirtean den cho-chomann a bh' aca. Teagasg nan abstol, ùrnaighean, bristeadh arain, is a' roinn is a' com-pàirteachadh gach nì ri càch a chèile. Agus nam bharail-sa, sin aon de na comharraidhean air Crìosdaidhean. Tha iad a' cumail orra, ge bith dè thachras, a' buannachadh ann am prionnsabail a' chreidimh a tha aca ann an Ìosa Crìosd. Agus tha comharraidhean eile ann, agus 's dòcha gun seall sinn orra sin anns na searmoin 's dòcha a bhios air thoiseach. Tha rudan eile ann a tha nan comharraidhean, rudan anns a bheil iad a' buannachadh. Is toil leotha am facal, is toil leotha a bhith a' bruidhinn ri Dia, is toil leotha a bhith a' cuimhneachadh air càch a chèile, 's a' cuideachadh càch a chèile. A bheil sinne, a chàirdean, a' buannachadh anns na rudan sin? Gun teagamh, tha rudan ann nach urrainn dhuinn a dhèanamh an ceartair, mar a tha bristeadh arain còmhla ri chèile, an comanachadh, no bhith a' gabhail bìdh còmhla ri chèile. Ach faodaidh sinn cumail oirnn leis na nithean prìseil eile a dh'ainmich mi. Nuair a sheallas sinn air an dealbh a tha againn an seo de na Crìosdaidhean ann an Gnìomharan nan Abstol, a bheil sinn a' faicinn a' chàirdeis a tha againn riutha? A bheil sinn coltach riutha? Agus a bheil sinn a' togail misnich on eisimpleir acasan? No a bheil sinn air fàs dearmadach is dìochuimhneach is caran coma? Tha e cho furasta misneachd a chall san latha an-diugh, nach eil? Cho furasta. Agus cha robh riamh ann. Cha robh riamh àm ann anns an robh sinn cho feumail air a bhith misneachadh càch a chèile, a bhith a' com-pàirteachadh ri càch a chèile, a bhith a' cuimhneachadh air cairt a chèile. Tha sin cho feumail. A bheil sinn a' buannachadh? A bheil sinn a' cumail oirnn? Sin a' cheist mhòr. A dh'aindeoin mar a chaidh ar sgaradh bho chèile. Chan eil e furasta, a chàirdean. Tha an rathad seo fada, tha an rathad seo cian, chan fhaic sinn ceann na slighe. Ach cumamaid oirnn, 's sinn a' cuimhneachadh air cumhachd na h-eaglais, a bharrachd air co-chomann na h-eaglais. Gun cuidicheadh Spiorad Dhè leinn, anns gach earba a nì sinn, gu bhith a' buannachadh anns a' chreideamh, gus an cruinnich sinn còmhla a-rithist ann an co-chomann iomlan, latha air choreigin. Amen. Co-dhùnaidh sinn a-nis ar seirbheis le bhith a' leughadh còmhla anns a' chiad Salm deug thairis air a' 80. A' chiad Salm deug thairis air a' 80. Trì rannan o thoiseach na Sailm. Salm a-rithist a tha anabarrach freagarrach air an linn sa bheil sinn beò. An neach sin tha na thàmh gach uair, an ionad uaigneach Dhè, fo sgàil an uile-chumhachdaich, buan-chòmhnaidh nì gach rè. Thoir mi a-nis mo thimcheall Dhè, mo thèarmann is mo neart, mo dhaingneach, cuirim dòchas ann, mo Dhia, 's e Dia nam feart. Gu dearbh, o riub an dìonadair, nì esan fuasgladh ort, is nì do shaoradh mar an ceudn' on phlàigh tha gràineil goirt. On phlàigh tha gràineil goirt. Agus a-nis, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, o seo a-mach agus gu bràth. Amen. An neach sin tha na thàmh gach uair an ionad uaigneach Dhè, fo sgàil an uile-chumhachdaich, buan-chòmhnaidh nì gach rè. Thoir mi a-nis mo thimcheall Dhè, mo thèarmann is mo neart, mo dhaingneach, cuirim dòchas ann, mo Dhia, 's e Dia nam feart. Gu dearbh, o riub Banaireann is an fuasgladh ort, is nì dòrach mar an ceudn' on fhlaitheachd ghràineil